Dahiti nga kanta kakabsat ket request kadagiti kakabsat tayo nga agdingdingen kadagiti kan kanta nga pakaydayawan iti Apo si title dahiti nga kanta ket tattao para kadagayamin namin kakabsat kinigayem. Apay nga ta iti tao lumadanon ti Domingo mapanda ag partida agraing ken agsika tao tumaminsan tila adanga iras rasundan awan kano ti allowance dan Domingo at trabaho dan o tattao agriing kayon aldaw ti Apo